السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. عزیز طلبہ و طالبات, آپ سب کا خوش آمدید ہے ہماری یوٹیوب چینل جے کے بوس فاؤنڈیشن کلاسز میں. پیارے بچوں, آج کے اس ویڈیو میں ہم بات کریں گے کلاس ٹینتھ نائنتھ سوری کشمیری, آپ کا جو چیپٹر نمبر ٹین ہے, اینڈ ہی از آؤٹ. یہ ہم آلریڈی چیپٹر جو اپلوڈ کر چکے ہیں, آج کریں گے اس کے کوشچن اینڈ آنسر. اور اگر آپ چینل پر پہلی بار آ رہے ہیں تو چینل کو ضرور سبسکرائب کر کے جائیں, بیل آئیکن کو ضرور پریس کریں تاکہ ہم جب بھی نئی ویڈیو اپلوڈ کریں تو اس کا نوٹیفیکیشن آپ کو ملے. تو سب سے امپورٹنٹ بات آپ کو میں بتا دوں کہ کلاس ٹینتھ کے تین چیپٹرس آلموسٹ ہم اپنے یوٹیوب چینل پر چڑھا چکے ہیں. نائنتھ کا اردو کمپلیٹلی چینل پہ اپلوڈ ہے, کوشچن اینڈ آنسرس کے ساتھ اور اسپیشل نوٹس کے ساتھ. اور چینل میں اگر نئی بار ہیں یا پہلی بار ہیں تو آپ ضرور ہمیں سبسکرائب کر کے جائیں گے, اتنا تو ہمیں معلوم ہے. اینڈ دوسری بات ہے کہ آپ چینل کو ضرور اپنے دوستوں میں شیئر کریں تاکہ ہم کو بھی فائدہ ملے, ہم بھی آگے بڑھیں اور آپ کو بھی اچھے سے اچھا فائدہ ملے. چلیے شروعات کرتے ہیں آج کے اس پرٹیکولر ویڈیو کی. چیپٹر سناؤ اینڈ ہی از آؤٹ, یہ خاکہ ہے اور اس کے کہیں میں آج ہم سوالات اور جوابات, یہ اسی تک چیپٹر جس کے سوالات بہت ڈیٹیل میں, تو آئی ہوپ کہ آپ کو یہ پسند آئیں گے. ویسے کریت بکیو یمن سفر جواب گڈنک سوال کانٹ کافن کاپن ڈائننگ ہالو کاکنے ڈائنو گھارو سمنظر لکھو یل کرکٹ بال یکھن ڈومس مز لائی میں آئے, یعنی کہ وہ حال بیان کرو جب یکھنی کے برتن میں کرکٹ بال چلی جاتی ہے. تو کاش کاٹ میں اس خاص پو اس دن تو تینتس ڈائننگ ہالس مز رس کم چک چاؤ لنچ کرن یکھ میں اس کم انمان ڈومس مت ژھٹ مارن تام آئے تمن دائر کن آز اس اکھ کرکٹ بال چھ مز باب ٹیبلس پہ قیام کرت ترو ترفتن یکھن ڈومس مز شوب ون تو لوب ون سن سند پھوٹ بس یہ سوچ سے کاٹ کاکس شاید جنم آتا یمو ڈومس مز گوشتاب حوضر خدمت کور, یعنی یت اس کشر پاٹ کرکٹ بال ونان صحب ملکس گو پتم شاہ پت کن تم برہم ویو تیلی یل تم اچھ زبرف کن تروت ات نندہنی بلائے افسوس زہر پلیئر سے بیک بن کن بالہ ون دن سڑکہ پہ فریاد کریں ہے چھا کھا سون حوصہ افزائی کرن وول ترین منٹن اندر اندر کرن بال اس حوال نت ویس شین شیشہ دائرن کن روڈ کاٹ کاکن تھو پانس عزت لوگ زن موغ زن غنیمت زینت کڑن رو مز چند مز یکن ڈو مز ہنا ژھنمس بال کرن حشمہ ہتس یعنی کہ شرارت سان شر فوجس حوال بلک شر کرکھ یہ تلک تماش وچن والن ہندس ثربتس کن کان دن بلال احمد ڈرائیور سنس آنگنس مز ورز محلس مز کیا حال سبت بال یل ایکچولی ڈرائیور احمد ڈرائیور سنس آنگنس مز ورز تت کیا حال سبت یل کرکٹ بار احمد ڈرائیور سنس آنگنس مز ورز احمد سیبن ایک فرزان پر بار یک دم ارسٹ پنین شین بائن یم زن لنچ اس کران کن کرن کنی ویسل سری گئی آنگنس مز یب دم حضر بیٹ تم وکٹ درائے نین آنگنس اندر سپوت وپر بائل انڈور فیملی میچ شروع وبر بائل سیت انڈور میچ شروع باؤنڈری نیبر بردک شرین شرین میلان چپنے اتھن تیت ہرن نکھن نکھن تو اتھے پاٹھ رومس بال ہندس ہٹس مز نار بزی تم رو نار بزی ہماری بال واپس کرو احمد صبن شر تچ لوپچ ماجہ ہند جویبی حملہ باپت سبق تیار تو ات پہ گئے فرس کڑن حض وکٹ گراؤنڈ مز نینت کڑت لارے مہر شرین پت حضور مہر فسو بروک بوڑ اور اور یور اور لکھ تو یور تھوک اور کین یور سیر اور ہت بہ یور مکس تو چیکرس یعنی کہ ٲخرس ٲسس ترٹے بیس أکس اس ترٹے بیس اس نستہ ہس بین الگ یہ ننس ووٹک پیس الگ بچیرس تو غرض کہ برج ناتھس اس ات میڈیکیٹ اس رود نہ بنڈیجس تو آئیڈینس کا حساب ہے, یہ کہانی ہے ساحل مٹھمام کیا اس کران تو قدر صبن سفید سفید شین ہش لبہ پہ تم سند مل کیاز ترو تکرو قدر صبس اش تو کیا ونس جواب مٹھ مام اس قدر صبن سفید شین ٹیپ دار لب
right? When you genuinely support commitment, Karan. The basan also the job can rank sas the ekne yitpoet safir the life pet green ne chit sajoyet. Kaide seven yam khan dish if mit mamas objection earn tam log mit mamman father yani ke kaide sub astra kram tave tra pratim ga ochimus kun the bay Badest bullest lobus, bad head bullest lobus manne, June has guessed Rajaba Punmakan Banaun, so in a podcastna, Kunas Tart or Rebet, how? In Bachi Jeman Kirdan Matu Tritrejum, Metma, Koidis, Samatka, Kurtak, Met Mom, Ahmad the Driver, Jawab, Metamam, Shbornim, Kirdar, Metamamus Os Koidis Sovan, Os Koidis Soman Farzan, Yos Matuk Score, Koidis Sovne, Table Wajni Lagapet, basically Lakan, Metamaman Os, Neb, Love Zenusate, Karabakanamus, Koidis Serve Jack, Kilda, Yim Kakuk, the Koidis Serve to Metamamus Murdis, Sert, Bakwas Karan, the Koidis Serve, Sermus Chuk, Lamb Zenusate, Middles Asan, Permans. It puts a summon card via a carda, two shooting. Circuit coach and must get on a suck beza, summon card, two for you with Karan, summon card was two died, bill put down by the suit. Grant a card, two. Sukirdar used Nashara of Chikaran, a must two percent tea, casual query beyond punning. The yucha, Roma desert, doing the must, Sanyamas bar, shooting Karan, Walpus, Mintma, Merchak, Fieldarasan, Yucha Laran, actually, Or is the Pashkun Yanni gives a gauge of Nishigasan, Pashkun created by the gauge of Nambapach, Urkas guided the Lagasan, the Temeschukuni, Ustamcha, Kemestam to Zalan Kleknere, and he is out Yanni Yaso Bokatam. I'm a driver, Sir Art Driver Kibdara San Yafmus, the Yimsin Safinichua San, Tonja Marik and Shuren Jabo Bihamlev Kanan, the Victor Sir Shuren Job Dawan. Indoor family match Shuru Saput Tul, Shuru. Hardus Bondus Suri Wat Liku Final Loves Armas. The Yich already is Ikis question number two was already what by Rikmut up for Hansen your class two. Yeah, yes, screenshot of Rapnan and Jao. We have the Apnes at that. Though Yem Mahabra Kirupan and Jumran Malestama, after book baby Erika, one more than Kitai must and Mahabra Death, Kain the Jawab Hiponas the Kit, Kain, Kes Mahabra Shin La Kitai Pernifti. Savanshi Annie is out Harkasmus King Lakti Boydabaka, Timulikupan and Lovesanamus. Card Kakasit Kabaka, Opish. Card Kaksada Waka Pish, Tims a section in Poisamic, we are riches and the Cubian. Though Uskebad, Baal Chipamantiman Yakin Dumasmus, Demanjaka Samajan Besti, but Sir Wan Dixil Ulani Baum the Kanaman, Vapas. The virtue got the service of Kabak, Pedro Service, Juice Waka Pisha, Sucho Yitkin. The mid-mom was magic score, good as me, soft labor, that is good. The East came good as me, Sophia to soft labor. Minister Yel good as servant met us one on hit. The upper was mid-mom and more baka, Tim Tucker, good as was an ush to one us. The many rise about one makan banaman yet to Magamogan to met Kitkenbo mal. Jawab ch met ho sak fielding karan the baile bat nazar travan travan o sketch kam ni kushish karan to yetmas wo guide them support wo guide them support my yetmas ki ek angrezi lafaz gumid ya tha chapters mas istaman tum ch family match feasting motor car baller near lunch or a much weekend stop the match chik siyab sabab san kru yaman satran az wazah The Tez Raftar, Karnit and Metas Kuni just kinet, the guide good if taraf, lash better, Bangladesh, Kref Mirit, and he is out. Yem Satrach, and he is out, Kakamas Amtunen, the Yawaka Tiribishaman, Yem Satan, Chur, Shuri Pojasmas, Gizan away, Bother Chur, a bar travan, the Beatasman, Batsman Chur, Thurs here to Agavan, the Merchabal, Pet Nazar Furkun. Ahir Gun Trivet, Bunov Bakan, Tez Raftar, Motor Car, Nathan Metas, Kuni Jutkirat. The guide good if done for last baiter, so Balvis Tush Kuni Gref Mirat, and he is out. The Yitkincha met Hamish San, Kurtru Yemen Shuren, Nishjuda Gasan. Barhal, Yisori Sabaches, Yunusi of Dewan,
زِ اَسہِ پَزِ نہٕ کُنہِ تِتھِس مقامَس پٮ۪ٹھ کانٛہہ تہِ گیم گِنٛدٕنۍ ییٚتٮ۪ن محلہٕ والٮ۪ن یا ہمسایَن یا پَنٕنۍ کٲنٛسہِ سانہِ گِنٛدنَس ییٚلہِ دَدار یا تکلیٖف واتہِ، تہٕ بیٚیہِ چھِ پنٛنِس زُوَس تہِ خیال تھاوُن تاکہِ کُنہِ تِتھِس جایَس پٮ۪ٹھ گِنٛدنہٕ سۭتۍ گژھِ نہٕ اَسہِ تہِ کانٛہہ نۄقصان واتُن۔ وۄنۍ یہی ہے کہِ میرا بیٹا بھی سچِن ٹنڈولکر بننا چاہتا تھا لیکن وہ ایک روڈ ایکسیڈنٹ مارا گیا اور اس کی دونوں پاؤں جو ہے ٹوٹ گئے اور وہ سچن ٹنڈولکر نہ بن سکا۔ سچن ٹنڈولکر گراؤنڈ میں بنا جاتا ہے، نہ کہ سڑک کے اوپر۔ ہمیشہ یاد رکھیں، کوئی بھی گیم جو ہے وہ گیم کے اسپاٹ پہ کھیلی جاتی ہے، نہ کہ روڈ پہ۔ اوائڈ کرنی چاہیے ساری چیزیں۔ ملتے ہیں انشاءاللہ ایک نئے ویڈیو میں، جب تک کھیلیے، اللہ حافظ۔ سمے کے بعد۔